Эрзянь кель, шумбратадо вечкевикс ялгат! Омбоце пельксэсь, кемзисемгеце урокось. Существительноесь невтемачинь полавтнемасо. Аблатив, вейкень числасо, атядонть, киде, ведтенть, мезде, калдонть, мезде, модадонть, мезде, оштонть, мезде, очкодонть, мезде. Ламонь числасо. Атятнеде, киде, ведтнеде, мезде, калтнэде, мезде, модатнеде, мезде, оштнеде, мезде, очкнеде, мезде. Невтемга, атядонть, ошонь атядонть лиссь покш зыян. Атятнеде, атятнеде промкссо сатотсь весенень, ломанденть, цёрась чинь перть арсесь те ломанденть. Ломатнеде, ломантнеде карминь содамо нуцьканть чачомадо. Ялгадонть, ошсо монень савсь ялгадонть кекшемс. Ялгатнеде, ялгатнеде кизэнь перть арасель куля. Скалдонть авась пек мелявтсь скалдонть. Скалтнэде, скалтнэде башка атясь кирдсь реветь. Кудодонть туемадо мейле лелям кудодонть мезеяк эзь сода. Кудотнеде, кальтне ульнесть кудотнеде сэрейть. Тундодонть, тундодонть модась оймси ловонть ало. Чувтодонть, чувтодонть мольсь пужозь тикшень чине. Чувтнэде, чувтнэде башка тесэ мезеяк эзь касо. Существительноесь аблативсэ. Объект. Цёрынесь эзь пеле чоподадонть. Субъект ламонь числасо. Тедеде умартнеде пек ламо. Тувтал. Якшамодонть чувтнэ лазновсть. Онкс. Тон се тейтерденть седе мазыят. Тарка. Кудодонть мольсь теине яннэ. Кемготовоце уроксонть тыненк эрявсь ветямс рузонь кельс сюлгамо валонть. Сюлгамо – застежка, брошь. Невтемга, аванть сивезэ чочазель покш сюлгамосо. А ней од кевкстема: кода карми рузонь кельсэ сюмордома валось? Вастомазонок!